Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat. İlk yol ayrımımız en ağır, en acısıydı. Canımızı çok yaktılar. Ama sinmedik, bitmedik. Bıkmadık, bugünlere geldik. Dağda kızıl ot biter, 7 yaşındayım. içinde keklik Babam elimden tutup